Senza pensieri la tua vita sarà Chi vorrà si va in libertà Hakuna Matata ragazzi, ebbene sì, quest'oggi stiamo iniziando la nuova serie che vi avevo promesso Stiamo qui su Off Happy Wheel Un gioco che comunque conosciamo bene Vari youtuber lo fanno, però sinceramente vi dico una cosa A me non mi va di fare anche la voce del ragazzino che urla eccetera eccetera Non mi va quindi non lo faccio Però andremo avanti insieme in questa avventura Vediamo un po', magari ci sarà qualche novità, qualche cos'altro Allora, incominciamo subito con un Pro Jumping Il Bogo, il famosissimo Bogo Allora, vediamo Ecco Abbiate pietà perché non l'ho mai usato Cioè non ho mai giocato a questo gioco E salta Salta Allora Sembra facile Ma non lo è Master of Happy Wheel Ok Pietà Più di Pai Toast No Ecco Ok Gli alteraggi non sono proprio i migliori alteraggi Pro Dai, sono un Pro Sono un Pro Sono esperto Sono esperto No, non sono esperto Dai ragazzi Dai Medium Ah, al contrario praticamente Olle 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 Ok Ok No Vai, vai, vai Ok No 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 E insomma Credo che non ci riuscirò mai ragazzi Oh mio Dio Oh mio Dio Vabbè A posto Basta Trotto le palle È stato bello così Allora Poi che abbiamo Ah Can I make secret Please Chissà che cosa sarà mai Press Z per lanciarti Lanciamoci Oh Come si prende Ah Blu Ah Non so come si afferra Ouch Ah ecco, ok Go Vai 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 con quella trippa Vai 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 Dai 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 Porca di una puttana Ladra Oh Dai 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 Vai giù Lasciati Lasciati Vabbè Niente Rifasciamolo Restart level Z Ok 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 Nero Ma dai Dai scendi Ouch Ouch Ok Ok Muoviti Ok Vai Superman Scendi da qui Scendi da qui Vai Scendi Vai Scendi Scendi Vai Foca Vai Troppo a sinistra Vai Perfetto Sì Ok Oh Limbo Scendi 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 Olè Ok Oh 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 No No Scendi da qui Maledetto Tu sia Maledetto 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 Ma porca puttana Vabbè Questa l'abbiamo fatta Allora Offshender Mic Purana della B Abbiamo un'altra Sfida No Ragazzi Non ho idea Oh God Che livello Così eh Tutto lei Ha fatto Non c'è un video Dove Non ci sia qualcosa Di Spaventoso Oh Mio Dio Signora Tutto a posto Signora Tutto a posto Signora Non sappiamo se sono morti Lei parla Signor Rai Ok Vedete Vedete che Cristavo L'effetto Ouch Ouch Maledetto Perfetto Ok Poi Tro Lolo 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 Di nuovo Z Z Uia Vai Dai Normal Dai Scendi Vai Ok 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 Tio Vedete Vedete che Queste sono anche Posizioni molto Rilassanti Comunque Vi consiglio di farla Ad esempio Questa Che vi stende Tutti i muscoli Ok Vedete Qui fate E uno Due Tre Quattro Tira su Quelle chiappe Uno Due Vai Così Vai Così Vai Così Ok Qui Fate un attimo Di Vedete Sì esatto Fate così Culo Ma no No Figlio di puttana Sciami la testa Vabbè Ci eravamo andati vicini Allora Minecraft avventure Andiamo Andiamo Ehi C'è Timmy Ciao Ciao Timmy Tutto a posto Sì Andiamo Timmy Che ti porto Bellissimo posto Stiamo nel posto Di minecraft Vai Caldo però Vai Timmy Vai Stai contento Timmy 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 Vai senza Timmy Tutto ok Timmy Insomma Timmy C'è lo sgabbello Un culo Timmy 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 Papà Ti toglie dal mio culo Timmy Papà Vai Timmy Ricominciamo Questa avventura Timmy Sei pronto Timmy Prontissimo Vai Timmy Vai E sempre In penna In penna Vai Timmy Timmy Comunque è stata colpa tua Che prima abbiamo perso Te lo dico Colpa di te Vai Bravo papà Bravo Oddio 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 Che avventura Grazie Timmy Mi hai spezzato la cassa Grazie Timmy Tutto ok Insomma Ti ho messo in tutela Timmy Timmy Tranquillo Vai senza di me Timmy Non ti preoccupare Tutto ok Insomma Abbiamo ancora Le scarponcine De Timmy Oro Timmy Aggrappati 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 Esca più R Ok Ci stiamo Ci stiamo Ci stiamo Ci stiamo Oh mio dio Tutto a posto signora Come va Insomma Le piace come gioco Questo No mio figlio Me l'ha consigliato Ma fa veramente Che gare Questa cosa Ma non è caduta Adesso Si fa male la testa Ma fa quella Tira a lei La stecchino Che corre Ok Ciao signore Rivediamo il livello Signora Tutto a posto Le faccio un altro Decidetto Ce li siamo Signora Mi è piaciuto Quindi godi Si Ok Il cane Lo sa in culo Lascia Signora Tutto ok Sono sempre io Come i guardi Io Ma addirittura Con una mano Lei signora Io si Ok Abbiamo fatto un ciccione Abbiamo fatto un ciccione Scorri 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 Ciao Ciao Un razzo Ok Che giochi strani Kill Kill 23 No No Timmy Timmy Sembra rompa il cazzo Questo Mi piace Grazie Timmy di merda Timmy di merda Timmy di merda Timmy di merda Timmy di schifo Ancora Timmy schifoso Timmy di merda Timmy sei pronto Sì sì Sei pronto Timmy Vai Ancora Ma no Si Fuori il bastardo Allora Restarti level Allora Vediamo come Poter Lanciare Come poter lanciare Timmy Ma che è sicurizzato sta cosa Timmy Timmy Ma che stai facendo Timmy Vieni qui Stai facendo l'altra volta Vieni qui Timmy Timmy Vieni qui Timmy Timmy Vieni qui Timmy Timmy di merda Restart level Allora Io non so come lanciare Questo Timmy di merda Allora Vediamo Altre azioni Timmy di merda C'è E' un'Undercurso Sciemo C'è Timmy di merda Timmy di merda Ma tu sai che ora morirei Vero Timmy Ecco Grazie Sì, bravo Dimmi, così si fa Bravo papà, sono fiero di te Grazie Dimmi Mi sento un po' a pezzi Dimmi, non riesco a salire per colpa tua Dimmi No Sì, grazie Dimmi Prego Che bravo figliolo Ok, un'altra sfida di jump Ma che cazzo Restart level E andiamo Interissimo Tra l'altro Ok, Dimmi Ti ho portato una giostra oggi Deliziosa Deliziosa proprio C2 Dimmi Sempre colpa tua Sei pronto, Dimmi? Enjoy E' significente Allora, ricominciamo Devi impennare la bici Al contrario E io fa fungo Timmi Sempre colpa tua Oh mio Dio Oh mio Dio Oh mio Dio Oh mio Dio Timmi Bravo Timmi Mi sa di soldi Timmi, tutto a posto? Timmi, non ti preoccupare Adesso sarò delicatissimo Va bene, Dimmi? Va bene Vai Ecco Delicato Timmi, dai Ci mettiamo un cerotto Ragazzi Accorgi Oh che puttana Timmi, ci riproviamo Tranquillo Vai Piano Ecco Ok, Dimmi Non ti preoccupare Ok, vediamoci Scegliamo Timmi Ma perché dovete morire Quante ogni porta? Oh mio Dio Ti ho scoperto Una macchina nuova Sì Mamma Sì Sì Non so come si spara Ma non credo che ce ne devo avanti Un bisogno di sparare Timmi Timmi Vai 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 Mettì è finita la benzina Per quale motivo? Vai Timmi Che bello Oh mio Dio Da grande la voglio fare anch'io Va bene Ciao Timmi Ragazzi Questo appuntamento finisce qua Spero che vi siate divertiti Ciao ragazzi Ringraziamo Timmi Per averci accompagnato In questa avventura Ciao Timmi Ciao Ok Al prossimo appuntamento Ragazzi Ciao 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 Grazie.